Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 20 tarík Epril 2026, aijjar hóboror surhí. Rohingya refugir ferecan, faní, racon. Bormar NUG r kamiyabi Turkir boitók. Malaysiar hókumotor hátot dalalor mamela loi gireftar. Pakistan, Iran toiyari Amerikar larái bon goríbar. Bormar military plane or hámla, Arkan asé decóttar doror luksan. Bormar NUG toiyari military hótom goríbar elan. Myanmar Arkan state ottún genocide háiyo na. Bangladesh Cox's Bazar camp ot bácon cót diyat asé de 12 lak hañsé foijjonto Rohingya refugee ókkol ehónor time or modde racon edde híndilla faní loi beca beci duk far buliyó ferecanir sáñte Arkan Times or modde report goijjé. Ehónor time or modde duniyar torfóttun beca beci ferecani der larái loi mukabela gorí za foredde hálot loi na Rohingyar mabelar uore diyan edde raconor uore beca beci homi zargói de híyanor fúañti na ar hissá loi na tin hissá loi Rohingya ókkolore racon dedde ibár modde Rohingya ókkol racon inor zoriya beca beci omil ói zargói ar Rohingya ókkolore racon loi no kuladde híyanor fúañti na. ARSA r torfóttun 24 gónta estemal gorá forede zibá niki insanor zindigir uore beca beci zoruri zibá faní hóde ibá ehónor time or modde camp or modde beca beci omil ónor zoriya thiañ foicá di baade time mutabek faní no far ar kessú noiya hálotor modde foóñsai de. Ei Rohingya refugee ókkol gór nai, bari nai, zaga nai, ar hítara hána fina loi, faní loi, racon loi beci duk fadde yiánor fúañti na noiya hálotor modde foóñsai de. Ei Rohingya refugee re híndilla zin niki agor manúic ókkol híndilla camp or modde furan hále aiccé ítarar torfóttun diyan diyo na, modot goron ar tarar uore nozor don beca beci zoruri. E manúic inolla ehón honó sahara nai de híyanor fúañti na. ARSA r torfóttun duniyar modde larái soledde hálot loi Rohingyar uore ferecani mukabela gorá fore. ARSA r modde camp or bútore beca beci kidnap ódde híndilla hóraf ham ókkol din bodin bari aidde híyanor fúañti na. Arkanor modde cánti nai de híyanor fúañti na. Mumkin Rohingya ókkol camp ot de Arkanor cánti no tónor zoriya kessú manúic janor uore luksan ófon torika loi na híndilla dalalor cíkar ói burar laini, hárar laini, jaházor laini, Malaysia, Indonesia, Thailand, híndilla atarafot decót zaibolla kucíc goredde hálotor modde kessú doriyat dhufi zargói, kessú dalalor cíkar ór, ar kessú de asé híndilla hókumotor hátot gireftar ódde híyan zana giyé. Rohingyar hálot mumkin din bodin hóraf ói zaibo ar beca beci ferecani loi mukabela gorá foribo de híndilla Rohingya ókkol camp or modde sintar modde asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar Bangladesh report. Turkir modde IPU buli hoi nam diyo na mocuwara goijjé de zibá Inter Parliamentary Union for Democracy for Everyone buli hoi nam diyé de ibár modde híndilla beca beci duniyar zimmadar ókkol házir óiye de híyanor fúañti na. Zibá niki Bormar bútore military hélaf hátiyar dóri sóiyi democracy r torof Bormar bútore boni aibolla kucíc goredde zibá NUG, National Unity Government hóde ibár zibá foreign minister Mrs Zima Aung ore yó IPU r boitókor modde uçíbolla ezazot diyé de híyanor fúañti na Bormar military furan chief Min Aung Hlaing ehónor time modde decór raza bonore yó military de asé IPU r boitókor modde kanuni mani no lode híyanor fúañti NUG re kanuni hísafe boitók ibár modde uccó diyé de yián ekkán Bormar decór della ekkán dhoóñr kamiyabi de ar mumkin Bormar military hóde ibá bekanuni boni aiyé de híyanor fúañti na NUG hóde ibá Bormar bútore democracy de fura duniyar nozoror modde siyasi kanunir torof boni aibolla beca beci kucíc gorí aiyé de híyanor fúañti na Bormar bútore sóiyi democracy boni aibolla buli NUG r torfóttun IPU r boitókor modde házir óiye de ibár modde Bormar decóitta ókkololla de Bormar bútore koum dormo zat forók no gorí beggún loi democracy r torof kucíc gorí aiyé de ítaralla ekkán kamiyabi hásil óiye buliyó NUG r foreign minister r torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Turkey NUG report. Malaysiar hókumotor hátor modde bekanuni dazon foijjonto manúic dóra háiye buliyó ziyán niki Wakaf Baru Kelantan hóde zaga yíanor modde checkpoint or modde operation soladde zibá niki GOF, General Operation Force or zimmadar Mr Ahmad Hussain or torfóttun checkpoint or modde kessú manúic dóra háiye de ítara híndilla hóraf manúic ódde ar dalali goré de mabela loi na tarare gireftar goijjé de ér bútore háñtzon Bangladeshi zinottú híndilla honó document nai. Yar bade duizon Rohingya ar duizon maiyafuain ar ekzon Malaysia decóitta buli yó hoiyé. Ar hítara hátor modde héndilla beca beci kimot wala gari, ziín niki Malaysia thiañ Rohingya 17,000 de, héndilla manúic ókkol Thailand ottu héndilla Malaysia modde gólaibolla kucíc goré de ekzonor fisé 10,000 de 15,000 uore foijjonto Rohingya thiañ loi de héndilla tarár hátor modde héndilla dangerous drugs ókkol, héndilla nicár mabala loi taalukot faiyé de héndilla fúañtiyóna. Mumkin hítarare kanunor torof sokto sáza di zaibolla buli Malaysiar hókumor toroftún kanun fas goijjé, zibá niki 1952 de héndilla 1959 de héndilla háitti loi tarare moddima kúliyóna sáza di zaibo buli yó Malaysiar hókumor toroftún elan goijjé. Hér bútore duizon maiyafuain zibá niki 18 bosór de héndilla 27 bosór hañsé foijjonto dormiyanor mazé dóra háiye de ítarare kanunor torof sáza dibo buli yó hoiyé. Ar hítara Thailand ottu héndilla bekanuni manúic ókkol golar ar hítarar hátor modde héndilla decóttar uore de decólla luksán héndilla mabala ókkol tarár uore lot faiyé buli yó hoiyé. Yián óiye de Malaysia report. Amerikar de Iranor loraire mumkin wafes abbar hól gorí zaibolla buli President Donald Trump or toroftún Pakistanor rajdán Islamabador modde daigua foóñsaibolla buli toiyarit loibo buli hoi President Donald Trump or toroftún elan gorí ailé yó mabala ibáre hon torikale hól gorí zaibo yiánor uore beca beci báfiyóna hól gorí zaibolla de mumkin boitók ibár razi robbodor sáñte no de óile duni decór uore perecani de héndilla Amerikar toroftún héndilla Iranor górot de, rastat de, gari gúrat de, Iranor decóttar uore luksán óde héndilla torika loina, Iranor power plant foijjonto hámla óde héndilla torika loina mumkin luksán gorí zaibo buli hoi President Donald Trump e yar agoloti dómki di aiyé de yiánor fúañtiyóna razi robbodor sáñte mabala ibár dhilor modde no foóñsé de óile mumkin Iranor uore beci hálot hóraf ói zaibo buli hoi President Donald Trump e dómki didde yiánor fúañtiyóna. Amerikar hókumotor dui lombor Vice President Pakistanor rajdánor modde mumkin abbar sófor goríbo de íbar modde mumkin cántir torof mabalare hól óibo de héndilla razi robbodor sáñte Pakistan de héndilla Middle East or toroftún razi robbodor sáñte ummid rakíle yó mumkin mabala ibá kamiyabir torof no foóñsé de óile héndilla Middle East de Hormuz doriyalla de Iranolla mumkin fura duniyar modde beca beci perecani asór forit fare de héndilla nozoriya beca beci dahá za de yiánor fúañtiyóna. Hon thaimot hottúnor modde boitókot mocuwara goríbo na aijjó sáf gorí elan no goríle yó Pakistanor uore dái foóñsaibo hoó de íba Amerikanor decóttalla buli, héndilla Vice President olla buli ekka zanor uore luksán asé de yiánolla buli na mumkin mabala yiánore cántir torof hól gorí zaibolla de Pakistanor area modde héndilla honó uggwá manúic ziín niki boitók goríbo de hítara dáir uore luksán no foóñsaibo fán torika loina cóor ínore beca beci tight gorí rakíbolla buli yó hókum goijjé. Yián óiye de Pakistan Iran report. Myanmar Arakan state or bútore military council or toroftún raitor 10 bazer thaimor modde plane loi bom hámla goijjé de íbar modde Mrauk cóoror Chause hoó de zaga yiánor modde dazon foijjonto manúic gali óiyona beci Rohingya de héndilla Rakhine de oinno zat ókkolor uore perecani foóñsé de héndilla torikare hámla goijjé de íbat kessú manúic mara giyé buli yó Mrauk cóoror toroftún elan goijjé de yiánor fúañtiyóna. Military council or toroftún tinnán cóoror modde lattar modde hámla goijjé de cóor ínor nam dóijje de ér bútore Mrauk, Paunaiche, Chakchok elakar modde hámla goijjé de íbat kessú zagar modde manúic no morile yó gór duar de héndilla goru sólor de héndilla rasta gáñça beca beci luksán ói giyé de yiánor fúañtiyóna. Military council or toroftún din bodin ehón Arakan state or modde cóor ókkol Mog hátiyar dóijje dáir hátor modde asé de hínore wafes loibolla de din bodin plane loi hámla gorí aiyé de yiánor fúañtiyóna. Mumkin aró zobordos hámla gorí Arakanore mumkin military hátor modde foóñsibolla lagatar modde kucíc gorí zadde óile Arakanor bútore Sittwe de, Paunaiche de, Chakchok de héndilla Maungdaw, Buthidaung de Arakanor bútore beca beci zaga ókkolor modde mozlum Rohingya ókkol fori asé de hítarar hálot hondilla óibo yiánor uore sinta gorédde yiánor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modde aikká fot asé de Rohingya ókkol beci ocántir modde asé buli yó perecanir sáñte Arakan Times or modde report goijjé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Military Council edde NUG PDF edde military hélaf hátiyar dóijjore dhailloi Borma agagura lorair mukabela de military side or torfóttun 50 zon hañsé foijjonto military moot óira kessú military ókkol zinda dóri faijjé buli hoi NUG PDF edde hátiyar dóijjore dhaiye elan goijjé de híyan zana giyé. Ehónor thaimor modde military council e Maryland lorair modde hári zaliyó héndilla hawai plane loiyóna hámla goijjé de ére bútore Mandalay de Magway de oinno zaga ókkolor modde beci manúic mari félai de híyanor fúañti na. fara de gór ókkol zali di félaiye. Ehónor thaimor modde military council e din bodin plane loi hámla gorí aiyé de mamela inor uore ASEAN edde UN or torfóttun zoldi sáza diyéna military uore action loibolla buli KNU r torfóttun ASEAN or hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modde NUG r hókumotor torfóttun de héndilla CRPH edde héndilla NUCC r torfóttun kanuni statement or modde yíanoré elan gorí de híyanor fúañti. NLD r kessú manúic edde ziyólar manúic eri dileyó muúmikká NUG r torfóttun military hóde íbaré Bormar bútottun hótom ói zaibolla lagatar modde larái gorí zaibo buliyó NUG r torfóttun aziya statement or modde elan goijjé de híyanor fúañti. Military council or torfóttun kessú siyasi manúic edde NLD r president ore eri dileyó duniyar muúntu in siyasi torof loi kélai aiyé de híyanor fúañti. Military nozoriya beca beci hóraf dehá za de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modde military hótom goríbolla de muúmikká decóitta beggúne ettefakor sáte mili ham goríbolla buli hátiyar dóijje daittor hóttun dorhás goijjé de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modde KNU r torfóttu yó muúmikká military hótom goríbolla buli decóittar hañsé aros goijjé de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modde military ye ziyólar manúic siyasi manúic 4000 or bútottun eri diyé de ér bútore 300 hañsé foijjonto NLD r siyasi manúic asé de híyan zana giyé buliyó APP r torfóttun aziya elan goijjé. Yían óiye de Myanmar NUG report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, fóñs sóiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.